una vieja playa, rocas decantadas por tanta hazaña. En el firmamento hay cierto misterio, un pueblo perdido duerme en sus entrañas, y el rumor del aire desprende un lamento que desgarra la alma. Es el embrujo sobrenatural de esa diosa del mar que se llama Gaveta, que adormecía en su soledad, se va siendo inmortal y que nadie lo sepa. Se retira y descubre sendero, roca que abastece su maná divino, buscando la vía para los cabeceros, barica y peca, y otro se contenta con mirar su cielo. Es el diosa del mar que se llama Gaveta, que adormecía en su soledad, se va haciendo inmortal sin que nadie lo sepa. Su viejo faro relevo del sol en la noche el timón para los marineros. Viva la suerte de poder gritar contemplando su mar, yo nací galetero. Momentos emotivos de la noche, ya han visto las camisetas que lucen, la voz del corazón, dice ese lema que han elegido para las camisetas de Sempiterno en homenaje y en recuerdo de Antonio Caracol. Y yo pido la presencia aquí en el escenario, por favor, de la concejala de Cultura y Fiestas del Ayuntamiento y de la familia de Antonio, sus hijos, Antonio, Tania, por favor, y les pido el aplauso. En recuerdo de Antonio, también la presencia de Agustín Rubiales, si puede, Agustín. Si pueden venir por aquí, gracias. Tania, Antonio, en representación de la familia, Agustín. Y el ramo se le entrega por parte del Ayuntamiento de Cádiz. La concejala le entrega ese ramo de flores a la familia.
el público en pie. Y Agustín Rubiales, que tenía también un detalle que quería entregarle. Agustín. Es una placa que yo les voy a leer lo que pone en esta placa, que Agustín Rubiales, a título individual, ya saben, empresario, gaditano, gaditano solidario, dice: la voz eterna del Carnaval de Cádiz. Como recuerdo de la gala carnavalesca, en homenaje a su memoria y en reconocimiento a su trayectoria y calidad humana, destacando el portento de su voz y su compañerismo. Miles de coplas de carnaval resuenan en nuestros adentros y solo una voz la hace inconfundible. Dos maestros copleros rendidos por su talento, compartiendo en el tiempo una voz imposible. Nos dejaste para la eternidad tu voz, que quedará para siempre entre rejas de la cárcel vieja de nuestro carnaval. Con todo mi afecto y admiración por vuestra fortaleza. Antonio Cantos, Caracol, desde el año 1975, haciéndonos disfrutar de su voz en grandes comparsas. El aplauso a su familia, que les llegue. Muchísimas gracias.